I want to thank everybody for being here. I want to thank the New York Public Library and Thompson Square, Instituto Cervantes, and Spanish and Latino Studies at Montclair State University for sponsoring this bilingual poetry reading series. And today we have 4 wonderful poets: Pedro Casanova from Spain, Pedro Serrano from Mexico, Edgar Hirsch from the United States, and Ángeles Mora also from Spain. Quiero agradecerles a todo el mundo por haber venido hoy, pero también quiero agradecerles a la Biblioteca de Nueva York en Tompkins, al Instituto Cervantes de Nueva York y al Departamento de Español y Estudios Latinos de la Universidad de Montclair por auspiciar esta serie, este ciclo de poesía bilingüe. Hoy empezaremos con el poeta español Pedro Luis Casanova. We will start with the Spanish poet Pedro Luis Casanova. Pedro. Buenas, ¿se me escucha? Buenas tardes, buenas noches aquí en España. Supongo que buenos días o frisando el mediodía allí en Nueva York. Pues muchas gracias, Marta, por tu invitación. La verdad que hacía tiempo que habíamos hablado de esto y bueno, como diría el poema de Nicanor Parra, casi que hemos cogido ese avión imaginario para cruzar el océano imaginario y llegar a la gran ciudad imaginaria que tantas ganas tenemos de conocer juntos. Bien. So, Pedro just said, well, she said thank you and thank you for being here, but also we had talked a long time ago for him to come to New York, to read in New York. So in a way, he's doing it right now, but he still wants to come to New York. Okay. I will read the bio, but primero voy a leer tu bio. Pedro Luis Casanova is the author of the following poetry books: La anatomía del eco, Jaén, colección Señales, 1999, Café, Seville, Angora, Collection 2001, en Fósforo Blanco, Seville, ediciones de Siltola Island, 2015. He collaborated with critical notes, literary magazines on the works of Diego Jesús Jiménez, Agustín Delgado, Antonio Gamoneda, or Francisco Ferrer Lerín, among others. He teaches physics and chemistry at a high school. Okay. Muy bien. Pues, si os parece, agradeciéndote esta presencia y saludando a mis compañeros y compañeras de lectura, pues voy a empezar leyendo 2 poemas de mis primeros libros, libros que escribí cuando apenas tenía 20 años, 20 y pocos años. El primer poema es del libro La anatomía del eco y el segundo poema es del libro Café. Okay, so he's going to start reading for his early books, and this one is from his first book. Okay. Bien. La luna muerta busca noche entre los charcos, en los tejados, inquieta sobre el suburbio de las faldas y los labios en que duerme la brisa de los gestos, que espere el viento de la almohada y la luz de las linternas y la insignia del silencio mientras quede oscuridad en los portales. Venga la libertad con la ginebra como gota del alba que renace secretamente dócil a una triste nube de gorriones. Pasaron un par de años y tuve la suerte de poder publicar este segundo libro llamado Café. Okay, after a couple of years, he was able to publish another book called Coffee, and that poem comes from that book, Coffee. Al fin y al cabo, somos como ese cigarrillo que acabas de fumarte. La vida nos apura poco a poco
dejando en la calada inconsciente con que pasan estos años el gusto adivinable de otro tiempo, mitad ceniza, mitad silencio. Mas todo queda pendiente de esa luz que aún palpita sobre los ceniceros, ascua rebelde que resurge como un sueño caliente entre las manos, sabiéndose ceniza, sabiéndose silencio. Y bueno, pasaron unos años de silencio, hablando del silencio. Yo quisiera dedicar esta lectura a todos y a todas las poetas que han permanecido de una manera u otra en silencio y que saben, como decía un poeta de mi tierra, de Jaén, José Nieto Jiménez, que la mayor utilidad de la poesía es su perfecta inutilidad. A ellos yo dedico esta lectura y, como digo, pasaron 15 años hasta que publiqué en 2015 mi tercer libro, Fósforo Blanco, que bueno, es una metáfora, el fósforo blanco, como esa tragedia de que a veces la mejor potencialidad del ser humano acaba siendo dedicada o puesta al servicio de la barbarie. Pero además, sobre todo, porque el fósforo blanco, como sabéis, es una sustancia que tiene una potente capacidad abrasiva. Y tal vez la poesía sea el único, o de los pocos lenguajes, junto con la música, que es capaz de atravesar pues esa coraza que ha construido en la conciencia humana el conjunto de los lenguajes informativos. Por eso es tan importante el lenguaje poético, el lenguaje del misterio. Y bueno, como decía Valente, el poder entrar en aquello que no, en lo no descifrable, ¿no? Okay, so he published this book after 15 years of silence. So he's dedicating this reading to all those poets that are in silence, that were not able to publish. And so he's explained that for him the poetry is like the phosphorus, that it is potential in its potential, and also because of of a language that wants to go beyond that which is can be said. Ok, Pedro, lo redijo mucho, pero bueno. Bien, bien, pues de este libro, el poema Alquimia. Vuelcas una sobre otra la materia de los tubos, No. la íntima violencia que pudiera estallar en los matraces. Entonces, una ciencia rendida cuando late en tu luz la ceremonia de lo ausente. Y analizas los pozos, no con la intención del farmacéutico o la curandera, por salvar la tragedia que en la piel de la palabra se revela. Muy actual. ¿Sí? Es que tienes que leer el... Ah, que primero es... Ah, perdón. Bien. Mira el PowerPoint y ahí te pongo el título. Bien. O el primer verso en español para que sepas cuál va. Bien, vale. No había visto. Bien. Bueno, pues el poema que abre el libro, que es el que debería haber empezado leyendo, es un poema que quiero, bueno, es un poema que debo a los poetas de mi tierra, a mis queridos amigos, pues de los que ahora me acuerdo, Juan Manuel Molina, Antonio Negrillo, Paco Salas, con los que hemos buscado siempre la altura del horizonte en los montes que rodean a la ciudad, tantos sábados y tantos domingos, tratando de encontrar el aire que pudiera venir de la esperanza. Y el poema dice así. Cierro los ojos, abro la mirada. El paraje contemplo diluido en claridad. El olivar rizándose la peña,
sus esmaltes de viejo coronel caído. Lejos de mí desalma el aguarrás las caserías, saca a los niños de la nieve el perro cojo. No en el horizonte, sino en nuestro viudo postigo halla su límite la sangre, el jeep, la carretera del alba que profesas como un salvoconducto hacia otra edad no defendida por tu origen. Huyen, vuelan muy alto los cuervos de la infancia. No ha pasado el peligro. Por el barranco, su latir sin agua, la visión cincela. Como un árbol de otoño rastreará el olvido este candil cobarde, este dolor acorralado por el hacha, por el dulce galope con que mienten al estómago las huellas del perdón. De su eterno patíbulo en la altura, la luz abre el jornal sobre un destierro fósil, lengua talada tras la bancarrota. Los labriegos al tamo y a su deber la sierra. Bien sabes dónde la memoria resiste su tiniebla y a dónde la abandona cuando el sol irrumpe entre los cerros y abrasa todo cuanto fue, llave y suspiro de tu tentación más pura. Abro los ojos, cierro la mirada. Todo lo que ante mí hace florecer su engaño es también cárcel de mi vida. Tierra, que es brisa y vientre donde sueña la cal reconciliarse con la aurora. Y ya para terminar, enmendando mi pequeño error, leo este último poema, Alquimia, como profesor que soy de química en un pequeño instituto perdido por la provincia de Jaén. Y dice así: vuelcas una sobre otra la materia de los tubos, la íntima violencia que pudiera estallar en los matraces, una ciencia rendida cuando late en tu luz la ceremonia de lo ausente. Y analizas los pozos, no con la intención del farmacéutico o la curandera, por salvar la tragedia que en la piel de la palabra se revela. Muy al contrario, solo notar su cascabel, la deuda de un amor que entre las sombras flota hacia la cal como una lágrima desde el vacío, esperas. Ese es tu hallazgo. Comprobar si el contador de la memoria te saluda entre los muertos por la risa, o si es que más bien besas, como un premio de barro o de papel, tu extrema sumisión a la distancia y a la pérdida. Thank you, Pedro. Gracias, Pedro. Thank you. Gracias. Gracias. The next poet who will be Edgar Hirsch. Edgar Hirsch is an American poet. Raúl? We are waiting for the PowerPoint. Okay. Edgar Hirsch was the following poems were translated by Pedro Serrano, also the poet who will read today. Edgar Hirsch es un poeta y crítico estadounidense que escribió un bestseller nacional sobre la lectura de la poesía. Ha publicado 9 libros de poemas, entre ellos The Living Fire, New and Selected Poems 2010, que reúne 35 años de trabajo, y Gabriel, a Poem 2014, una elegía de un libro para su hijo que The New Yorker llamó una obra maestra del dolor. También ha publicado 5 libros en prosa sobre poesía. Es presidente de la Fundación Conmemorativa John Simon Guggenheim en la ciudad de Nueva York. Thank you, Edgar Hirsch, for being with us today. Thank you, Marta, so much for organizing this reading and bringing so many poets from different places together. I'm very pleased to be with you. Thank you, Pedro, for your lovely reading.
And I'm very fortunate to be here with my friend Pedro Serrano, a kind of brother in poetry who has done wonderful translations of my poems. Eh, So you do ha dado fine las- reading them, yeah. Ha dado las gracias por esta lectura y por la organización de este tipo de lectura. Le ha dado gracias a Pedro Casanova por la lectura de sus poemas y también a Pedro Serrano, que son como hermanos en la poesía, ya que Pedro Serrano lo ha traducido y además es poeta. It's true, when I was reading in Mexico, there are poets who said to me, it's too bad we heard you reading in English. We really like Pedro's translations. Cuando estuvo en México, algunos poetas le dijeron, uy, qué pena que te hemos escuchado en inglés porque nos encanta las traducciones de Pedro Serrano. So I said I really tried to do my best. Intento hacer lo mejor posible, dice, les contestó. For the sleepwalkers. Tonight I want to say something wonderful for the sleepwalkers who have so much faith in their legs, so much faith in the invisible arrow carved into the carpet, the worn path that leads to the stairs instead of the window, the gaping doorway instead of the seamless mirror. I love the way that sleepwalkers are willing to step out of their bodies into the night, to raise their arms and welcome the darkness, palming the blank spaces, touching everything. Always they return home safely like blind men who know it is morning by feeling shadows. And always they wake up as themselves again. That's why I want to say something astonishing, like our hearts are leaving our bodies. Our hearts are thirsty black handkerchiefs flying through the trees at night, soaking up the darkest beams of moonlight, the music of owls, the motion of wind-torn branches. And now our hearts are thick black fists flying back to the glove of our chests. We have to learn to trust our hearts like that. We have to learn the desperate faith of sleepwalkers who rise out of their calm beds and walk through the skin of another life. We have to drink the stupefying cup of darkness and wake up to ourselves, nourished and surprised. In this poem, I refer to one of the great eccentrics of English poetry, an 18th century poet named Christopher Smart. En este poema se está refiriendo a uno de los grandes excéntricos de la poesía inglesa, Christopher Smart. And here, my cat Zoe achieves literary immortality by being associated with Christopher Smart's cat Jeffrey. Y aquí su gata Zoe consigue inmortalidad literaria al ser relacionada con Christopher Smart. Wild gratitude. Tonight, when I knelt down next to our cat Zoe and put my fingers into her clean cat's mouth and rubbed her swollen belly that will never know kittens and watched her wriggle onto her side, pawing the air, and listened to her solemn little squeals of delight, I was thinking about the poet Christopher Smart, who wanted to kneel down and pray without ceasing every one of the splintered London streets, and was locked away in the madhouse at St. Luke's with his sad religious mania and his wild gratitude and his grave prayers for the other lunatics and his great love for his speckled cat, Jeffrey. All day today, August 13th, 1983, I remembered how Christopher Smart blessed this same day in August, 1759, for its calm bravery and ordinary good conscience. This was the day that he blessed the Postmaster General and all conveyancers of letters for their warm humanity, and the gardeners for their private benevolence and intricate knowledge of the language of flowers, and the milkmen for their universal human kindness. This morning I understood that he loved to hear, as I have heard,
the soft clink of milk bottles on the rickety stairs in the early morning, and how terrible it must have seemed when even this small pleasure was denied him. But it wasn't until tonight when I knelt down and slipped my hand into Zoe's waggling mouth that I remember how he'd called Jeffrey the servant of the living God, duly and daily serving him, and for the first time understood what it meant. Because it wasn't until I saw my own cat whine and roll over on her fluffy back that I realized how gratefully he'd watched Jeffrey fetch and carry his wooden court across the grass in the wet garden, patiently jumping over a high stick, calmly sharpening his claws on the woodpile, rubbing his nose against the nose of another cat, stretching, or slowly stalking his traditional enemy, the mouse, a rodent, a creature of great personal valor, and then dallying so much that his enemy escaped. And only then did I understand it is Jeffrey and every creature like him who can teach us how to praise, purring in their own language, wreathing themselves in the living fire. Oh, I have the wrong poem here. Sorry, I have a different order. Está buscando el poema que es este. Le vamos a dar unos minutos. Okay, I have it now. Okay, you got it? Okay. Yeah. Sorry. It's okay. The title of this poem you may recognize as a poem by Rimbaud, The Poet at Seven. Eso, este poema que reconocerán el título porque es un título ay, me olvidé, Baudelaire. But my experience in the United States was a little different than Rimbaud's childhood in France. Ah, ok. Su experiencia a los 7 fue diferente que la de Rimbaud a los 7, obviamente. The Poet at Seven. He could be any 7-year-old on the lawn, holding a baseball in his hand, ready to throw. He has the middle-class innocence of an American, except for his blunt features and dark skin that mark him as a Palestinian or a Jew, his forehead furrowed like a question, his concentration camp eyes, nervous, grim, and too intense. He is the typical blood of the exile, the refugee, the victim. Look at him looking at the catcher for a sign, so violent and competitive, so unexceptional, except for an ancestral lamentation, a shadowy, grief-stricken need for freedom, laboring to express itself through him. Lay back the darkness. My father in the night, shuffling from room to room on an obscure mission through the hallway. Help me, spirits, to penetrate his dream and ease his restless passage. Lay back the darkness for a salesman who could charm everything but the shadows. An immigrant who stands on the threshold of a vast night without his walker or his cane, cannot remember what he meant to say, though his right arm is raised as if in prophecy, while his left shakes uselessly in warning. My father in the night, shuffling from room to room, is no longer a father or a husband or a son, but a boy standing on the edge of a forest, listening to the distant cry of wolves, to wild dogs,
to primitive wing beats shuddering in the treetops. The widening sky. I am so small walking on the beach at night under the widening sky. The wet sand quickens beneath my feet and the waves thunder against the shore. I am moving away from the boardwalk with its colorful streamers of people and the hotels with their blinking lights. The wind sighs for hundreds of miles. I am disappearing so far into the dark, I have vanished from sight. I am a tiny seashell that has secretly drifted ashore and carries the sound of the ocean surging through its body. I'm so small now, no one can see me. How can I be filled with such a vast love? Marta, how are we doing on time? Should I keep going or cut it short? Yeah, you can do it. You can do a little more. Okay. Well, you're all very young, so you can write the history of your stupidity, but I can only write part of mine. Ok, todos sois muy jóvenes, así que podréis seguir escribiendo vuestra historia de estupidez. Ahora a él que ya está mayor ya la ha escrito. There is a line by Czesław Miłosz, the history of my stupidity would fill many volumes. Ah, sí. De Charles hay una línea que dice, la historia de mi estupidez podría llenar volúmenes y volúmenes. So this is a partial history of mine. Traffic was heavy coming off the bridge, and I took the road to the right, the wrong one, and got stuck in the car for hours. Most nights I rushed out into the evening without paying attention to the trees, whose names I didn't know, or the birds, which flew heedlessly on. I couldn't relinquish my desires or accept them, and so I strolled along, like a tiger that wanted to spring, but was still afraid of the wildness within. The iron bars seemed invisible to others, but I carried a cage around inside me. I cared too much what other people thought and made remarks I shouldn't have made. I was silent when I should have spoken. Forgive me, philosophers. I read the Stoics, but never understood them. I felt that I was living the wrong life, spiritually speaking. While halfway around the world, thousands of people were being slaughtered, some of them by my countrymen. So I walked on, distracted, lost in thought, and forgot to attend to those who suffered, far away, nearby. Forgive me, Faith, for never having any. I did not believe in God, who eluded me. A new theology. God couldn't bear their happiness when he heard them laughing together in the garden. He caught them kneeling down in the dirt, or worse, and letting pomegranate juice run down their faces. He found them breaking open a fig with fresh delight, as if something crucial had dawned upon them. I think the whole shebang, the serpent, the apple with knowledge of good and evil, was a setup, because God couldn't stand being alone with his own creation, while Adam and Eve celebrated as a man and a woman together in paradise. Exactly like us, love. Exactly like us. Is this cotton candy? We cross the bridge on foot
Yeah, okay, cotton candy. Yeah. We walked on the bridge over the Chicago River for what turned out to be the last time. And I ate cotton candy, that sugary air, that sweet blue light spun out of nothingness. It was just a moment, really, nothing more. But I remember marveling at the sturdy cables of the bridge that held us up, and threading my fingers through the long and slender fingers of my grandfather, an old man from the old world who long ago disappeared into the nether regions. And I remember that 8-year-old boy who had tasted the sweetness of air, which still clings to my mouth and disappears when I breathe. Marta, I'm worried about the time. Read this one and that's it. Yeah. Okay, should I finish This last with, one. This is should the I last finish one. with self-portrait? Yeah. The last thing I want is the story going around the world that the poet from North America read too long. No, don't worry about it. You had 20 minutes and this one will make 20 minutes. Okay. Self-portrait. I live between my heart and my head, like a married couple who can't get along. I live between my left arm, which is swift and sinister, and my right, which is righteous. I live between a laugh and a scowl, and voted against myself, a two-party system. My left leg dawdled or danced along, my right cleaved to the straight and narrow. My left shoulder was like a stripper on vacation. My right stood upright as a Roman soldier. Let's just say that my left side was the organ donor and leave my private parts alone. But as for my eyes, which are 2 shades of brown, well, Dionysus, meet Apollo. Look at Eve raising her left eyebrow while Adam puts his right foot down. No one expected it to survive, but divorce seemed out of the question. I suppose my left hand and my right hand will be clasped over my chest in the coffin, and I'll be reconciled at last. I'll be whole again. Thank you. Thank you. Thank you, Edgar. Thank you, everybody. Thank you very much for a wonderful reading. Gracias por esa lectura. The next poet will be the Mexican poet and also translator Pedro Serrano. El próximo poeta será el poeta mexicano y también un gran traductor del inglés, Pedro Serrano. Raúl. Raúl, ok, ahí viene. No, es que no lo tenía, es que el tener 3 computadoras al mismo tiempo hace que se me olviden apretar botoncitos. Si estuviera manejando un avión ya habría terminado la pista y seguiría corriendo por ella. Que me da muchísimo gusto gracias Marta, estar con tantos amigos, con Edward y con muchos amigos y unos nuevos. Felicidades, Pedro, por tu lectura y bueno, voy a... ¿Ya empiezo? Sí, espera que leo el bio. Bueno, Pedro Serrano just says thank you, and he was very happy to read with so many good friends. Pedro Serrano has published 5 collections of poems. El miedo, Fear, México, el Tucán de Virginia, 1986, Ignorancia, Ignorance, México, El Equilibrista, 1994, 3 poems, Caracas, Pequeña Venecia, 2000, Turba, Pit, Ediciones sin Nombre, México, 2005, en Desplazamientos, Displacements, Editorial Candaya, Candaya Poesía, 2007. His latest collection of poems, Nueces, was published in 2009. Thank you, Pedro. Well,
La lluvia seca. A veces el poema es un derrumbe, un lento y doloroso desprendimiento, una oscura y escandalosa caída de piedras. Como una lluvia seca, la cascada de roca se despedaza, no en el aire, sino dentro de sí misma, y el poema es ese polvo de piedra amontonada, ese duro esqueleto de la lluvia en donde apenas puede respirarse. El poema se graba como costra, no es aquel lento movimiento de ola, polvo de espuma sobre la caída, lento despedazarse de las cosas, es las estrías de tierra, los mojones y plantas revolcadas, la rota sequedad en el silencio posterior, el hueco desolado en la pared descubierta. El poema es la costra, la imagen final despedazada, la ruina de esa imagen. Tres canciones lunáticas. Este poema le puso música a Hilda Paredes y lo canta Jack Arditi, un contratenor maravilloso, y la van a tocar dentro de poco de nuevo en Berlín. Okay, so this poem was put to music by Hilda and it's going to be sung by Jack. El nombre otra vez, Jack. Arditi, Hilda Paredes y Jack Arditi. Okay, and it's going to be sung again in Berlin, you said? Yes. In Berlin. In the 22nd. Okay. Ok. Hace frío en la vasta y desabrigada carnicería del cielo, un sufrimiento ausente y desprotegido, el peso enorme de nubes y de ráfagas, hecho jirones el paisaje asolado, hecho jirones a campo traviesa, por los desabrigados mundos, el baile todo de sargazos y voces excluidas, ahogos y murmullos del ahogo. En el pantano negro y estancado que no refleja nada, desierto y aterido como pálido piso que nadie viera, que nadie recorriera paso a paso, en un desliz sobre ese mármol negro, sin una voz, sin una condolencia, pasa la luna, inquieta. Como una incandescencia la luna mira, como un encantamiento la luna manda, como una inusitada cenicienta huye la luna, ronda el viento, ronda el hado. La noche fija sus atónitos ojos azulados en tanto cielo intenso, extenso. Allá, tan lejos, la luna vaga en brama, a la deriva, a su merced las aguas y la vida. A los lunáticos hay que encerrarlos siempre en estos días. Los candados que pesen y ni un solo visillo para la luz lunar alucinante. A los lunáticos que el corazón les come el alma en estas noches, aunque haya nubes, aunque haya cielo bajo y enterrado, encapotado en sí. A los lunáticos hay que vaciarles ojos y lengua para que no se ahoguen y se hundan, para que no se vayan como una láctea vía que fuera luz y huella, como si la saliva les huyera, como si ellos en ella fueran y en esa vista despavorida. A los lunáticos habría que acompañarlos de la mano para que no se pierdan y se ofusquen. Ay, a los lunáticos. La luna va tan ella consigo misma que no se acuerda. La luna va redonda, sería una suerte que no se hunda. La luna se ha soltado, baila la luna sola en el prado. El elefante de Arquímedes. Sacude las costras terrosas y gruesas, las ancas enormes, la falda de holanes, levanta las patas temibles y mueve
una cola enorme. Arroja su trompa toda una conjura, retumba en el cielo la furia de Cirros y con un berrido desproporcionado se lanza al pantano. Allí, revolcando las aguas grumosas, como si del cielo cayera ese trueno, en la turbia mezcla de lodo y de grasas sumerge su rabia. La ciénaga se abre y acoge su peso, las ondas rodean su mole furiosa y la densa masa que el agua despliega aquieta a la bestia. Quiero decir que todos estos poemas fueron traducidos por la poeta escocesa Anna Crowe. He wants to say that all these poems were translated by the Scottish poet Anne Crowe. Y que más todavía que lo que dijo Edward Hirsch sobre mis traducciones, a mí me parece que las traducciones de Ana hace que estos poemas resplandezcan con mucho más brillo del que tienen. And so, even more so that that what Erika Hirsch said about Pedro's translation, he believes that Anne Crowe's translations are even much better, or more have more light than in the Spanish originals. El hada en Oxón. El campo gélido, asfixiado por una luz transfija. Escoriados los surcos, falto de nieve todo, crispado en el ahogo. Por los canales un brillo de venas congeladas, dedos artríticos el filo de los árboles. El terral un cuerpo glauco cubierto por un gel transparente. Fosforescencia de calcio la grava, molida por la ausencia de aire. Una saliva metálica, un polvo helado la arada. Emanan apenas el barro, la paja, el ramerío, grumos ocre y marrón. Abajo, abajo, como aliento ventral, el valle, un cuenco de madera, y muy adentro, el apretado corazón de un pino, como una irradiación de manos húmedas. Y de turba, como si me vapuleara contra mis propios actos, como si me envolviera una cámara de asfixia, como si me cayera cual bandera, niño héroe encerrado en una cáscara maligna, hecho 4 pedazos, partido a gajos, pegado a las 4 paredes de tierra, lleno de cal, embadurnado, cada centímetro chocando con el mundo, revolcándose en el derrumbe, restos desencajados y bramidos, un huracán de horror en el encierro, un pulverizarse como viento embarrado, un torbellino adentro de mi cuerpo, yo una pared untada de mí mismo, como una salitrera, desfondado mar vacío. Dos mujeres. Este poema surgió a partir de una película en la que actúa Isabelle Huppert que se llama La lección de piano, creo. This poem comes from a movie of Huppert that the name of the movie is The Piano Lesson. Dos mujeres. Como desesperanzas duermen juntas, siamesas en intimidad desbaratada, arañando el pavor a quien creciera. En la misma cama, en fetidez sonora, se ocultan el estropajo, la numismancia, cedro medicinal y jerga vieja. Por años el viaje apelmazado. Como dos esperanzas, rencor rancio, humareda, la zapatilla siniestra desgastada, las aguas minusválidas, la cojera, hasta que la muerte nos separe al oído para bien de la noche,
Los orinales en lo oscuro dormitan, repiten los ahogos, madre e hija. A la violencia vuelve ella los ojos, busca en la ajada la angosta sed de compañía, que en amor se tuerce. Quiéreme, madre, dame agua para mi sed y mi lamento, azúcar acerca mi mejilla, acompáñame dulce, madre, mírame, llora conmigo, madre, dame, dame, ama incandescente. ¿Cómo voy, Marta? Y aún tienes, sí, este poema y otro, yo creo que Ok. este no es muy largo, si mal no recuerdo. Este es pequeñito. Sí, por eso decía. Orfebrería. Y este tiene sentido del humor. Pieza a pieza, paso a paso, junta la caca el escarabajo. Hace ruidos y se agita, rueda que rueda el ilusionista. Por la cal y el terregal, a pie juntillas intenta arar. Nada hay que no le sirva, paja, cerillos, sal y lascivia. Al final, en tornasol, bate y alza esta piedra marrón. Y al final el niño bomba es el último. Sí. Bueno, nos saltamos la explicación, ¿no? Ok, sí. Sí. Okay. Nada más diré que es un poema que surgió a partir de un niño, y en este momento es muy importante, es un niño palestino que se iba a inmolar y que se arrepiente. Y el poema es la necesidad de que todos acojamos a esa orfandad. So it's about a child, a Palestinian child that was going to kill himself, but at the last moment he regrets it. He doesn't do it. So it's a point that he wants to for all of us to take care of that of childhood, in general childhood. El niño se lleva la mano al diente, duda. Las bombas no le han explotado. Todo su cuerpo se sacude y no sabe si se tiene que quitar el calzoncillo. No puede enseñar su diminuta e inerme creencia en sí. No se sabe ante las cámaras, tampoco lo piensa. ¿Qué puede pensar el niño? Volver a ser un cuerpo mondo, un temblor, un gesto mínimo, que la cámara aprieta como un aceite de paz. Todos somos esa gama de vida. Oración en un vacío alrededor del mal. Un gesto que es de todos. El pudor infantil, el cuerpo desnudo, que quiere conservarse y crecer. Así, esa visión del niño como un aceite lento nos abarca. Hay que correr a protegerlo, sacarlo de esa escena, paralizado de horror. Lo que no pasó. Ahora el niño y sus vigilantes y nosotros somos ese aceite, ese calor oleaginoso y obligatorio. Gracias. Gracias. Gracias, Pedro. Muchas gracias. Thank you, Pedro. And the last poet is going to be the Spanish poet Ángela Mora. Y la última poeta en leer esta tarde será la poeta española Ángeles Mora. Ángeles Mora won the National Poetry Prize and the National Critics Prize Spain in 2016 for her collection of poems Ficciones para una autobiografía, Barterplay. She was born in Córdoba, Spain, 1952, although she lives in Granada since 1980, where she graduated in Hispanic Philology
at the City University. She published her first poetry collection, Pensando que el camino iba derecho, in 1982, followed by La canción del olvido in 1985, and La guerra de los 30 años, for which she won the Rafael Alberti Poetry Prize in 1989. In 2000, she published Caligrafía de ayer in 2001, Contradicciones, Pájaros, City of Melilla Prize, and translated into Italian as Contradivisioni, Pájaros, City of Melilla Prize, and translation into Italian. And in 2008, Bajo la Alfombra, Bisol. There are also two anthologies of her work, Antología Poética 1982-1995, Edición Luis Muñoz 1995, Las Mujeres Son Mágicas, the prologue by Miguel Ángel García, 2006. 2005 also saw the publication of her Antología Poética by the Biblioteca Virtual Miguel Cervantes. Thank you, Ángela. Gracias, Ángela Mora, por estar con nosotros hoy. Hola, muchas gracias a ti, Marta, por haberme invitado. Estoy muy feliz en esta lectura, escuchando a mis compañeros poetas que me han encantado, y te doy las gracias por invitarme, también por la traducción, también como a Pedro Serrano. She's thanking everybody for the reading. It was a wonderful reading, that she loved all the poets, and she thanked me for also the translation. Ángela. Bueno, voy a comenzar con un poema de mi libro La guerra de los 30 años, que fue el premio Rafael Alberti, fue el tercer libro que publiqué y que tuve la suerte de obtener ese premio. Voy de este libro, que se llama La guerra de los 30 años, voy a leer un poema que se titula Cambiando un poco los pronombres. So she's going to read from her book, La guerra de 30 años, of the war of the 30 years war. The first poem is going to be changing the pronouns a little bit. Cambiando un poco los pronombres, porque sé que tú eres, sobre todo la noche, sobre todo tus dedos que se mueren en mí, sobre todo este beso, la huella de mis labios, el brillo de tus piernas y las mías, el silencio que canta en estas 4 paredes de mi vida. Porque sé que tú eres de pronto la mañana, mis dedos que se mueren solo en ti, sobre todo este beso, la huella de tus labios, el brillo de mis piernas y las tuyas, el silencio que canta en estas 4 paredes de tu vida. Después de este poema voy a pasarme a un libro que me gustó mucho a mí, porque le tengo un especial cariño a este libro, que se titula La Dama Errante. This is a poem from a book called La Dama Errante, or the Nomad Lady. And this is a book that she really is close to her heart. Sí, es un título que le pedí prestado a Pío Baroja. It's a title that comes from Pío Baroja. Y cuenta una experiencia de cambio de vida, podemos decir. It tells the story of a life-changing experience. Gastos fijos. Estuve haciendo cuentas, pues no sé hacer milagros, ni esas cosas que dicen, sabemos las mujeres. Y ahora que estás lejos, me pregunto si acaso vivir sola no me cuesta más caro. Y el segundo poema que voy a leer de este libro, Elegía y Postal. This is the second poem that also comes from the same book. No es fácil cambiar de casa, de costumbres, de amigos, de lunes, de balcón. Pequeños ritos que nos fueron haciendo como somos, nuestra vieja taberna, cerveza para 2. Hay cosas que no arrastra el equipaje, el cielo que levanta una persiana, el olor a tabaco de un deseo,
los caminos trillados de nuestro corazón. No es fácil deshacer las maletas un día en otra lluvia, cambiar sin más de luna, de niebla, de periódicos, de voces, de ascensor, y salir a una calle que nunca has presentido, con otros gorriones que ya no te preguntan, otros gatos que no saben tu nombre, otros besos que no te ven venir. No, no es fácil cambiar ahora de llaves, y mucho menos fácil, ya sabes, cambiar de amor. Ahora me paso a un poema de mi libro Contradicciones pájaros. This is a poem coming from another book, from the third book, Contradictions Birds. Este libro obtuvo el premio Ciudad de Melilla, que es un premio importante aquí en España, en mi país. This book won the Melilla Poetry Award, that is a very important award in Spain. Entonces se publicó en la editorial Visor. En fin, le tengo mucho amor a este libro. So, Contradicciones, bueno, go on. Contradicciones pájaros. Este poema explica de alguna manera el sentido total del libro, pensar que no tenemos verdades, que no existe una verdad, sino que solo tenemos verdades, que son contradictorias. Y en este poema entran los pájaros de una manera simbólica que ya se verá. So in this poem, it really represents the different meanings of the whole book. And it says there is not one truth. There are many truths, and this is what the book is all about. Contradicciones, pájaros. Las verdades son la única verdad. Esas pequeñas huellas de nuestra historia. Si las verdades dijeran la verdad, mentirían. Aunque las verdades también mienten con su verdad, la contradicción, ese nido de pájaros crujiendo. Las contradicciones parecen insufribles en nuestro mundo, pero una intenta huir de ellas como los pájaros, huir quedándose. El segundo poema de este libro se titula Variaciones sobre Wordsworth y Auden. This is a poem that comes from also the same book. It's the last one. Todas las cosas que me han sido familiares, esperanza y dolor, ternura y odio, las leyes que regían nuestros nombres, no me conocen ya ni las conozco. Las palabras más limpias que aprendí, amor y paz, yacen ensangrentadas cerrando los caminos. Los discursos más vivos, los más honestos, han caído manchados y arrastrados por los suelos. Ninguna palabra sobrevivió a nuestra historia. Y en un río que pudre hasta los mares, cínicos y homogéneos, nadamos y guardamos la ropa. Bien. Ahora me voy a pasar a mi libro Ficciones para una autobiografía. And this is a poem that comes from another book called Fictions for an Autobiography. El libro que más alegrías me ha dado porque fue premio de la crítica y premio nacional de poesía también. This book was given the National Poetry Award and also the Critic Award in Spain. Son ficciones poéticas que de alguna manera ficcionalizan nuestra vida, ¿no? Son reflexiones poéticas que de alguna manera ficcionalizan nuestra vida. They are poetic reflections that is somehow fictionalize our lives, her life. Retazos. ¿Dónde esperas, olvido? Roto hilo del poema que nunca escribiré. Tengo pocas cosas que guardar, realmente salvables, en los viejos rincones, también de la memoria,
donde escondo los pozos secretos de mi vida. Destinadas están a perderse como yo me diluyo en el aire, pero no puedo condenarlas a la basura. El fuego es más caritativo. Mientras tanto, mis dedos en estos días fríos andan difuminando en el papel la luz más parecida a la imagen real que les dio cuerpo, historia, biografía. Ahora leo un poema titulado Sola no estás, que le dediqué a la poeta Juana Castro, pero también a todas las mujeres. This is a poem, You Are Not Alone, that she dedicated to another poet, another Spanish poet, Juana Castro, but she also dedicated to all women. Sola no estás. No es cuestión de palabras, es un rumor de fondo queriendo aparecer. Se entrecruzan las voces como peces revueltos dentro del pecho, duelen, hacen daño. Fuera cantan los pájaros y tú cierras los ojos. Engaña la quietud del momento, pero a ti no te ciega esta postal de vida retirada. Sola no estás. El pensamiento no deja de latir, da golpes, bulle, igual que si la tierra se moviera. Tú eres la tierra que se mueve, que tiembla con el fuego de otra música. No estás sola. El río de la historia sobreviene. Un murmullo se acerca. Has de saber qué dicen esas voces que ya no se conforman. Mujeres que callaron tanto tiempo. Razones que traen luz para nunca estar solas. Y bueno, me despido con un poema un poco más largo. She will say goodbye with this poem that is a little longer than the others, Se titula Una forma de vida. titled A Way of Life. Lleva la cita de un bolero de Fran Domínguez. Tú me Sí. acostumbraste. It has a quote from a bolero that it says, ¿qué dice? Perdona. Tú me acostumbraste. You got me used to something. Una forma de vida. Tú me acostumbraste. Fran Domínguez. No estaba escrito, mas tú me acostumbraste a esta guarida azul que es una nave que va desordenada y viva atravesando las corrientes marinas sin seguir ninguna, a tu aire extravagante y solo, lobo de mar, ojos de agua. No estaba escrito, pero aprendí a vivir en el desorden de las letras, los libros como cuerpos que me miran, las páginas manchadas a diario, la tinta cruel que atraviesa la luz de la mañana limpia. No estaba escrito el mar revuelto de mi vida pequeña entre las olas deslavazadas de la tuya, pensamientos, imágenes, obsesiones rompiéndose en las noches, duras como el diamante. Y sin embargo, tú me acostumbraste a esta forma de vida, a esta casa viajera que nos arrastra sin movernos hasta el vertiginoso, raro aliento del ser y la existencia, las primeras, las últimas preguntas. No estaba escrito, hubo que rehacer palabras, los renglones torcidos, posar en los estantes el vuelo de las hojas, contagiar gestos, empañarnos como cristales con el vapor del corazón. No estaba escrito, pero abrazamos la intemperie peculiar del peregrino que ya somos, que todo lo acapara, lo lleva encima, que no se queda quieto ni va a ninguna parte, porque el mundo está aquí.
Muchas gracias por escucharme y doy las gracias a todos los poetas que han leído antes que yo porque me han encantado. Thank you, Angela. She says thank you to all the poets who read before her because she loved all the poets and the read today. Ahora abriremos a una fase de preguntas. Now we will go to a Q&A. So if anybody wants to ask a question, they may write it in the chat or raise their hand. Cualquiera que quiera hacer una pregunta puede levantar la mano o puede escribirla en el chat. ¿Hay alguien que quiera hacer una pregunta? ¿Preguntas? Bueno, entonces haré yo la primera pregunta. So, because nobody seems to... espera. Uy, wrong glasses. Okay, no, several people are writing that they love this poetry reading, and they're saying thank you very much. Begonia is saying that she loved all the four poets. I wanted to ask you, voy a hacer la pregunta primero en inglés, si no les importa, y después la voy a pasar a español, ¿vale? I wanted to ask you, Edgar, and we'll ask a similar question to the Spanish poets. Do you think today that we are all talking about the global world now, are we reading more poets from outside our own language, or do you think there has been a reaction and we are reading less poets, foreign poets? Because when I read American poetry from the beginning of the century, I don't know, the modernists, the images, they all read a lot of poetry from Spain, from Mexico, from Italy, or the poets from the 50s, Robert Duncan, Ferlinghetti, also read a lot of Latin American poets. And yet I feel that maybe today, with all this globalization, we are all retrieving into our own small cultural space. And I don't think it's just an American thing. I think also it's happening in the Spanish world. Okay, so I'm asking this to the Spanish and to the Americans. Do you think we are more isolated, even though technology is getting us less isolated, or it's just my perception? I'm going to translate this into the Spanish world, and I'll be back with you, Edgar. Le estoy preguntando a Edgar y les quiero preguntar a ustedes, a Pedro, a los dos Pedros y Ángelas. ¿Ustedes creen que ahora estamos más globalizados, que hay todo esto, que podemos hacer esto? Y sin embargo, me parece a mí, a veces pienso que este fenómeno nos ha hecho volvernos un poquito más temerosos y en lugar de abrirnos más y leer muchos más poetas que no son de nuestro propio idioma, tendemos a lo mejor todo lo contrario, a quedarnos más en los poetas nacionales, creo que como una reacción global. ¿Me parece a mí o ustedes creen que es diferente? Entonces, les estoy haciendo la pregunta también a Edgar, que me parece que es algo que también está pasando en los Estados Unidos, ¿eh? So Edgar, what do you think? It's just me, or do you think it's a phenomenon that is happening? I think this has always been an issue. It's not just an issue now. There's always a kind of battle between the provincial and the international. Mm-hmm. I don't think this is just this moment. Okay, él dice, no es este momento. Siempre ha habido esta lucha entre lo provinciano y lo internacional o más cosmopolita, y que esto no es una cuestión de nuestro momento, sino que es una cuestión histórica dentro de la poesía. But I've spent my whole life arguing that there are many island poetries, but the United States is not one of them. Okay. Sí, dice que toda su vida ha argumentado que hay muchas islas,
y islas poéticas, pero que Estados Unidos no es una isla. My own experiences, I mean, I can't speak for the young, Ujú. but my own experience is that my own generation of poets were formed by reading poets from other countries. Que él no puede hablar por la gente joven, pero que su generación se formó leyendo poetas de otros países. I'll just say one more thing, which is in the United States, the problem with younger poets is not just that they don't read poets from other countries, it's that they don't read poetry. Okay, that's a big yes. Que va a decir esto, que la gente joven, los poetas jóvenes, no es solo un problema que no lean poesía de otros países, es que no leen poesía. I'm trying to convince my students to read the poetry of the dead. Okay. Tengo que convencer a mis estudiantes que lean los poetas muertos, ¿no? So this is a fight. I mean, this is an ongoing fight to kind of enlarge the vision and keep arguing that the poetry is not just personal, it's a literary pursuit. Yeah. And that American poetry, in my opinion, is also in conversation with other poetries. And this is of the utmost importance. But you also have to convince your students that they are participating in something called poetry that's meaningful and that has a long history. Claro, que esto es una constante lucha y que es una constante lucha o hacerles entender a los estudiantes que esta cuestión que se llama poesía no es solo una cosa personal, sino que es una cuestión con una larga historia, con un largo diálogo poético y que la poesía es un diálogo también con otras poesías, ¿no? So I'd like to hear what other poets from other countries think about this issue. Pedro, cualquiera de los dos Pedros, Ángela, ¿ustedes qué piensan? Pedro, empieza tú, Pedro Serrano. Venga, Serrano. Sí. Ok, empiezo yo. Yo estoy de acuerdo con Ed. Para mí, por ejemplo, son como dos puntos. Es uno, la relación entre histórica y la otra geográfica, ¿no? Okay, he agrees with you, Edgar, and I think he has two points. One is geographic and another historic. Sí. Y yo diría que mi relación geográfica, que tengo más que ver con poetas de otras latitudes, en el español de España, de Argentina, de Colombia, de Venezuela, que con muchos poetas mexicanos. Históricamente, sí. Because of his geography, he has more relationship or more to do with other Spanish with poets from Argentina, from Spain, than from his own country, Mexican poets. Pero, sigue. Date cuenta que yo tengo que traducir. Sí, y que no hago de cuenta si tienes que traducir. Y por el otro lado, históricamente sí creo que es muy importante pensar que poetas como Quevedo o como John Donne son poetas actuales, tan actuales como quien escribe ahora. Thinking historically, poets like John Donne or Quevedo, they're as actual, or they are poets from now as they were from their own time. So there is a geographical and historical point of view for Pedro. Y que hay que insistir siempre en eso y poner sobre la mesa a los poetas que nos van interesando. And we have to constantly insist on that and put on the table or give the poets that we think is interested. We believe that are interested poets. Y en ese sentido, ya termino con esto, lo que tú estás haciendo es vital y la traducción es tan importante para ello.
Thank you. And he said, he's a little embarrassing. That's why this is so important, and translation is so important to poetry. Pedro Casanova o Ángeles. Ángeles. Yo también pienso que la traducción es muy importante, porque yo, por ejemplo, he leído muchos poetas ingleses y franceses, pero traducidos. Y yo comencé leyendo los clásicos españoles y luego hispanoamericanas, sobre todo poetas hispanoamericanas que me encantaron. Pero luego también Emily Dickinson, por ejemplo, y muchas poetas que escriben en inglés, las he leído traducidas, pero las he leído y me han influido bastante en mi manera de entender la poesía. Yo creo que la traducción es fundamental. So she said that Sibelius translation is extremely important. That although she started reading the Spanish classics, then she started reading the English poets, and then other poets from the English language, like Emily Dickinson. And so she believes that reading in translation is extremely important for a poet. Pedro Casanova. Sí, yo estoy de acuerdo con todos vosotros y con Ángeles. Y es cierto que muchas veces, a mí por lo menos me ha pasado, y me pasa ahora cuando con la lectura de los poetas, siempre empiezas con los clásicos que te enseñan, los clásicos españoles, pero es verdad que a veces el límite del lenguaje, o sea, cuando llega al límite del lenguaje necesita superar esas fronteras, ¿no? Y eso pues te lo da, ese problema te lo resuelve el hecho de acceder a poetas que escriben en otro idioma, en este caso el idioma inglés. Ahora, en fin, es fundamental leer a poetas como ha dicho, a Dickinson, a Marianne Moore, a Allen Ginsberg, ¿no? Y casi que citaría a Keats cuando decía que nunca es coronado por la inmortalidad aquel que teme ir a donde le conducen voces desconocidas, ¿no? Pues hay que siempre hay que buscar esas voces desconocidas, porque te van a decir algo que probablemente en tu lengua se ha agotado. Y de hecho, alguna vez hemos hablado, Marta, de cómo quizá la poesía española está llegando a su límite y hay que ampliar, hay que buscar en la poesía latinoamericana, en la poesía americana, en la francesa, pues soluciones que no están cerradas dentro de la lengua española. So Pedro believes that, yes, we need to start reading, read poetry from other language. Actually, we have talked about it that sometimes the Spanish, for example, the Spanish poetry has gotten to a limit, is in a limit where it has to read poetry from the English poetry in English language and French, in French and other, to find other ways of saying, other ways of writing. So we need to feed the national poetry from other traditions. Anybody else? ¿Alguien más quiere añadir algo? ¿Alguna otra pregunta? Pueden escribirla o levantar la mano. There are many people. Monica Tracy, thank you. It's a beautiful reading. So many. Diana Terrana, also beautiful. Thank you for Antonio Barbagallo. Congratulations, it was a beautiful reading. Anne Crow, wonderful to hear your voice again, dear Pedro. So Anne Crow says hi. So nobody has any questions or any comments? Sí, me gustaría hacer una pregunta. Sí, Richard. Sí, muchas gracias. Muchas gracias por tan maravillosa presentación.
Hace unos días me enteré de que hay un tour de Borges en Buenos Aires. Lo comparaba con un tour de Bolaños en México, porque hay lugares especiales para los escritores. Si ustedes tuvieran que elegir un lugar que es especial, que les gustaría que esté incluido en un tour para ustedes, ¿cuál sería? Richard, ahora dilo en inglés. Yes. The other day, I was looking around and I found out about a tour in the city of Buenos Aires for Jorge Luis Borges. There was another one in Mexico City for Bolaños. If that was your case, what place will be included on your tour and why? That is special place. And please give me the reason why. There's always a place, I know. So what would be your place if you wanted, to create a tour for your poetry, I suppose. That's what it means. Edgar? Is he asking where I would go for which poets? Richard? No, actually, what place inspire you when you're writing? If there's a place that actually means a lot to you when you were creating, when you were thinking about your poetry. I think that this is not always the same in your life, in my experience. But Rilke says there are two inexhaustible sources for poetry, dreams and childhood. And therefore, for me, because I grew up in Chicago, the landscape of Chicago and the city of Chicago is the place that I return to, because it was so formulative for me as a person. Aunque no siempre es el mismo lugar o los mismos lugares los que te inspiran, él habla de que hay dos momentos importantes, uno el de la infancia y otro es el de los sueños. Así que su mundo de la infancia es el paisaje de Chicago, donde él, en la ciudad de Chicago, donde él creció. Así que eso sería un lugar de su inspiración. Ya cerca. A mí me gustaría. Yes, Ángeles. Sí, a mí me gustaría mucho ir a Italia. Okay. Ya he ido, pero digo para inspirarme. En Roma o en cualquier otro lugar de Italia. So for Ángeles, a place to inspire where she already has been is always Italy, Rome overall. Venecia. Venecia, okay. Pedro Casanova o Pedro Serrano, cualquiera de los dos. Sí, yo creo que lo que ha dicho Eduard es muy importante. Un sitio donde siempre acudiría uno a la infancia. La infancia yo creo que es el gran motor de la vida y todas esas imágenes que hemos creado o que hemos atesorado en la infancia van a ser siempre ese barro sobre el que siempre vamos a estar construyendo nuestra obra y quizá pues cualquiera de los montes que hay alrededor de la ciudad de Jaén, que por ejemplo en algunos de los poemas que he leído pues se han dejado ver, ¿no? Ese paisaje de olivar que se divisa desde esas alturas a las que cuesta acceder con tiempo y con esfuerzo, porque son escarpadas y difíciles, pues cualquiera de esas cimas que rodean a la ciudad serían sitios que algún día me identificarán. Pedro Casanova believes as you that childhood and the landscape of childhood is very important. It's the one that inspires and creates, afterwards. It's a constant creation for the poet. So he comes from Jaén and the mountains around Jaén. That is for him the place that he comes back in his poetry constantly to those images that are there from his childhood. Marta, can I say one more thing? Edgar. Sí, un momentito. Edgar, yes. The most important thing in the Borges tour is the National Library.
Es verdad, it's true. El lugar más importante del tour de Borges es la Biblioteca Nacional. So- Yeah. Borges was a poet of Buenos Aires, but even more, he was a poet of the library. Yeah. Borges era un poeta de Buenos Aires, pero mucho más era un poeta de la biblioteca. That's true. Yeah. And I would say that this is equally true for poets. It's both the place you come from and the library of what you've read. Y eso es verdad para los poetas, es el lugar de donde eres y a donde siempre regresas. Sí. Yeah, I think that's really true. Eso es una gran verdad, ¿no? Sí, yo estoy de acuerdo con lo que dicen, pero al mismo tiempo creo que en este afán, digamos, extensivo de donde vive el poema, por ejemplo, uno de los poemas que yo leí, el de Laden Oxón, Oxón es un pueblo perdido entre París y Besançon, en donde no hay nada. O puedo pensar en un pueblo en el que me paré alguna vez entre Madrid y Cádiz, que se llama Dos Hermanas. No son pueblos que tengan ninguna importancia, pero que si tú eres capaz de estar en un lugar y sentir ese lugar, muchas veces ahí surge el poema. So what he says is that if you are able to feel the place and to even if it's not important, he was talking about first a small town in France, Ossano. There is nothing really important there, but he wrote a whole poem about it. And then he was in Dos Hermanas, in another town outside Madrid, and he inspired another poem. So it is not it's not necessary a specific place. It's the place that inspired you to write poetry. So, ¿alguien más tiene alguna pregunta? Levanten la mano, pueden hablar o pueden escribirlo si así lo quieren. Bueno, hay más agradecimientos. There are more other people writing, saying that they love the reading, and thank you very much for your poetry. Anybody else, anything to say or to ask? Well, if not, we will say goodbye here. Monica Tracy also said thank you. Monica Tracy saying hi to and she loved the reading, que le gustó mucho la lectura. So thank you very much, everybody, for coming. The bilingual poetry reading will come back in September. We are taking the break for the summer break. We're coming back, and we will from September to December, and we'll be sending the poets that will be reading in them. Thank you, everybody. Gracias a todos. Thank you, Marta. Gracias. Gracias, Marta. Gracias, Bye, Marta. everybody. Gracias. Un saludo a todos. Gracias. Chao, Marta. Saludos, Pedro. Gracias. Saludos y gusto en conocer.